Bamna Gâd tasba na ban latwan kaikan, witin ai luhpia kumi man sakan ba yan. Ya ya witin ra luki ba tanis tiwaia apia sika, sakuna raya ban kaia ba laka briaia. Gâd ai luhpia na blikras kan bamna tasba na laka aisi daukaia, sakuna tasba na witin mita ni swaki sakan kaia. Naiwa Jisas Kraist brisa tausin milian pura lui ai nina blablikra nani. Kristian nani kasak lukan ta krikan ba ulban sa sturi yamni wauhkataya walhwalra. Baku sin Luk wauhkatayara aisisa sain wala nani takan ba. Yamni lukri baha ba wapni kat manra ulbi blikaia, witki Teofilus. Baha mita man bui tanka kasak ba latan brima, bila nani mai smalki mamrikan kan ya ba. Sisar Augustus witin ba witka ai mangki kan Romara, baku sin Herod ba Judia kingka kan. Insal Gabriel ba Gâd wina blikan wan Galili taunka kumira, nina Nasaret, mairin tiara kumra aisaia, nina Meri. Sibripara Meri, Gâd manra yamni mai kaikan. Kais, man kwihra tiwma, man luhpia kumi sakma, baha nina Jisas makma. Nahki muni, yang waitna kaikras? Spirit Hulikira manra balbia, lai purara iwi ba karnika manra kir mamdikbia, bara hulikira ba Gâd luhpia kabia. Bara Meri impakan Juda taunkara Elisabet kaikaia. Elisabet sin pat kwihra kan. Elisabet. Meri, ai Meri. Yamni sma mairin nani tilara, yamni pali sa biamrara ba. Kais, lamkula bila yang walri, luhpi yang biaira lilia pulan. Solki Dawan ra mayunisa. Spiritki Gâd yang sasakra lilia sa. Nanara kiamka nani sut tilara yamni ai wibia. Wals, Nasaret uplika nani, Sisar Augusto adarka upla sut nina mangkan kaia sa Judia an Galili tasba aiskara, bara upla sut ai nina mangkan kaia sa kumi bani aisubi takan taunkara. Bara Meri Belén ra wan ai nina mangkaia Josep ai maia wal. Sakuna utla tutukra kan witin nani dimaia plis kumi man sakan bip watla. Bara kan shepherd nani baha saitkara witin nani ba tihmiara ai sipka nani main taki kan. Bara Dawan insalka kumi witin nanira latan takan, Dawan ingnika sin witin nanira kir kan. Naiwa aisubi takan Debit taunkara sasakra kumi, witin sika Kraist wan Dawan. Bara shepherd nani ba isti wan bip watlara tukta lupia klikan kan, bara witin nani pas sturi raya ba aisan, Meri bara swaki sasakra sturka. Wik kumi ninkara tukta lupia ba nina ba Jisas makan. Josep Meri wal brihwan Jerusalem tempelkara aisa sainka mangkaia. Tempel ra waitna kasakkira kumi bara kan nina Saiman. Spirit Hulikira bui witin ra pramis daukan prura kaikbia apia Dawan Kraist ba kaikbia kat. Mastar, nanara sip sma swirika nampakan ba kupia kumi pruaia. Naha tukta na Dawan swaki sakan. Nanara kaikri swaki sakan laka ba. Dawan, yamni mai munbia. Bara diara nani sut daukan Moses laka ba kat, Jerusalem swisi tawi Nasaret ra wan. Jisas ba mani mata wal sip pura wal brikan, Josep ba Meri wal brih wan Jerusalem ra. Insal luan yua lilika tara ra witin nani kli tawan. Luki kan tukta ba witin nani kira auya, ai dahra walras kan Jisas ba ai ninara takaskan. Ai bilara tawi lapta 3 ninkara witin ba tempel ra sakan iwi kan sasmalkra nani kira. Ya sa naha tuktika sinskira ba? Nina ba Jisas, yang nani aikuki balan pliskam patka ba swih tiks. Bara upla sut witin ra walan ba ta iwan. Luhpi, anira karam? Man aisikam yang wal sarikira mai plikri mai sakaia dukiara. Dia muni ai pliki karam? Kaikras man nani yang aisiki bisniskara kaia sna? Witin nani kli Nasaret ra balan, pawan ai wina mapara, ai sinska mapara sin, bara Gâd witin ra yamni kaikan upla sin. Mani mata wal sip pura mat sip ra, Taibirius ba witka kan baha pyuara, Ponsius Pailat sin Judia witka tara aimangki kan, Herod lika Galili kuntrika alki kan, Anas an Kaifas wal prist tara aimangki kan. Bara Jan wan Jardan lama bak tahbi dauki, tanka aisi smalki kan wan kupia ulakaia tahbanka ba. Saurkam ba wina kupiam ulaks, aihtabi taks, bara Dawan saurkam nani ban swih tikbia. Aisaia wauhkatayara ulban kan ba baku. Bila baikra twiwra winisa, Dawan yabalka ba ridi dauks. Yabal wapni kumi bukuts, il bila bani prakan kabia, il tara sirpi sin level munbia. Yabal warra nani an prumni ba langni daukbia. Upla kaikbia swaki sakan laka aula ba. Yawan dia daukaia sa? Dia yawan daukaia sa? Piuta kiamka. Dia want sma yawan daukbia? Help wan muns, anira kli tawaia. Upla prak wal bri ba yaban kaia sa kumi, ya apu bara. Ya plun bri ba aikuki yuaia sa. Sasmalkra, lal mana brabriras sna, dia daukamna? Kau pura praki bripara. Suldawan nani ba dia daukaia sa? Uplara taibi dukia dakpara. Upla patkas kaka patkira kulkpara. Mamna ba aitani luks. Wan wis, man ba Kraist sma? Yang liura tahbi sna. Kumi aula kau karnika brisa yang wal kan. Witin ba tara pali sa ai sus kawa langkaia yang sip apia sna. Witin tahbi daukbia Spirit Hulikira ni an pauta ni sin. Brih aula aisubilka plawar ma ba klin munaia bara taya nani ba saitra lakaia. Ma nani ba watlara asla auhbaia. Bara Spirit Hulikira bal iwan Jisas purara klir pali butku kum baku. Bila baikra kumi heven wina takan: Man ba yang luhpi laitwankira sma, man ra pain lukisna. Jisas brikan mani yawan aiska kumi pura mata wal sip baku. Bara ai warkka nani ta krikan Jordan wina kli tawi balan Spirit Hulikira ni banghwan kan. Bara Spirit ba mita twiwra brihwan, witin bara kan yu yawan aiska wal. Bara debil bui witin ra traika kaikan, baha yua nani ra plun piras kan. Bara debil ba witin ra win: Rait pali man ba Gâd luhpia sma kaka, wis walpa ra brit takbia. Ulban sa, brit ra man upla ba raya apia kuna Dawan bila ni. Debil witin ba brihwan marikan minit kum ra tawan sut aiska ba, bara witin ra win: Yang maikamna karnika sut, kan tawan prana ba yang mihtira mangkan sa. Yaura yaia sna ba isna, man dukiam kabia, yang ra puram sunma kaka. Ulban sa witin ra mayunma Gâdkam ra, witin dukia man daukma. Baha wina debil ba mita witin ba Jerusalem ra brihwan, bara tempel watla bahna ta pali ra sunan, bara witin ra win: Man ba Gâd luhpia sma kaka, tasba ra kaus. Kan ulbanka ra wisa, Dawan blikbia ai insalka bara mai bukbia, man minam ra kra walpa ra prukbiara sia. Ulban ba wisa: Traika kaikpara man Dawan Gâdkam ra. Bara witin Nasaret ra wan, witin bahara pawan kan. Naksa. Nakta. Sabat yua ra prias watla ra diman, witin ai natka kan ba baku. Bara witin nani yan aisi kaikbia Gâd dahra aisasara Aisaia wauhkataya ba. Dawan Spiritka ba yang purira sa, ai sakan sturi yamni umpira nani ra yabaia. Balri silak uplika nani pri sakaia, nakras nani nakra yaia. Rau sauhki ba pri sakaia. Maisa pakaia taimka balan Dawan ai uplika swaki sakaia. Pain aisas. Naha ulbanka na naiwa aimakan sa. Ulban ba aimakan. Kraist baman sip sa swaki sakaia. Nahki muni yawan nu takbia? Man nani maprika bila ai walma, daktar, man selp raus. Man nani walma, Kapernaum ra daukram ba kantrikam pali ra dauks. Gâd dahra aisi ba yamni kaikras ai kantrika ra. Naha turka nani ba wal Jisas klir takan witin ba Dawan mita blikan, ai uplika nani swaki sakaia. Naha Israelka nani want apia win ai swaki sasakrika baku. Witin nani want kan albangkia pura wina tasbara lulkaia, sakuna witin baha nani lilak lui ban makawan. Bara witin Kapernaum ra wan. Israel nani ba Roma witka nani mihtara kauhwan, bara saura muni kan, bara upla nani ba bila kaiki kan swaki sasakra aula ba bal pri sakbia. Kupia kumi man nanira kabia. Man sin sa smalkra? Sip sna ulaia dwarkam ra saiman? Baku sa. Witin wabia apia, rait. Aisas Dawan. Dawan, wan aisas. Wan aisas Dawan. Pyua kum waikna wal wan tempel ra ai pura sunaia. Farisi kum byuti mana brabrira kum wal. Ai minara bui naku sunan: Gâd, tingki mai wisna yang upla saura apia, impaplikra, marit laka sasauhkra, naha byuti mana brabrira baku apia pali sna. Au Dawan, yang kasak sna, puri suni lalah sin maikisna, bara byuti mana brabrira ba bui sapka na ai nakra purara sin bukras. Witin ai lamara pruki wisa: Gâd, umpira ai kaiks pliskam. Man nanira mai wisni, byuti mana brabrira ba Dawan saurka sut swihti kan, sakuna Farisi ra lika baku apia. An un selp tara taki ba mayara taubia, an mayara bawi ba purara bukbia. Duri ba bri was kau li tihu saitkara, bara mangks trampkam nani ba inska alkaia. Sasmalkra, tihmia aiska luri, inska alkras. Man wisma kaka, wamni tan lulkaia. Jems, Jan. Jems, Jan, help ai muns, tana asla daukaia. Yawan sip apia, wan mihta nani bangkisa. Aitani sa. Aitani sa. Dawan, laiura taks. Yang saurakira sna. Sibripara. Man naha wina upla alkma. Yang ra bal wals bara raitkam ba raya kabia, bara ban kaia pramiska ba man nani aikuki daukamna. Dawan ba pliks sakaia sip sma bara, wins lama pali ra sa bara. Saura dadaukra yabalkam ba swis an lukankam nani ba sin. Bara Dawan ra kli tawi bal, bara witin yamni mai kaikbia, bara saurkam nani sut ba sin ban swi tikbia. Yangra aula ki. Jisas, Dawan, luhpia mairin kumi ba swaki saks. Umpira kais. Witin tiara lupia kan pruisa. Plis kam, yang wal ba. Jeru sari sna. Jisas. Luhpiam pat pruan, witin ra munpara. Sibripara. Kasak luks, witin kli raubia. Ini mauhkpara. Tukta mairin ba pruras, yapisa. Bus, tukta mairin. Piaia dukia wiria yas. Mai wisna, naha dukiara aisapara. Baha ninkara kaikan diuti mana brabrira kumi nina Libai, durunhta taura iwi diuti mana alki kan. Nini bliks. Bara Jisas il kumra wan ai pura sunaia. Bara tihmia aiska luan Gâd ra ai pura suni. Kakna takan taim disaipil nani tila wina wahbi sakan matawal sip pura wal, naha nani nina makan apastil. Saiman, witin sin makan Piter. Ai muihni Andru. Jems. Jan. Filip. Bartolomyu. Matyu. Tamas. Jems Alpiu luhpia. Saiman karna mamunra. Judas Jems muihnika. Judas Iskariut, Jisas waihlara atkan. Yamni pali sma, Gâd king laka ba dukiam sa. Yamni pali sma, plun wauhwisma ba aibangma. Yamni pali sma, inisma ba kikma. Liliam ba supla nani misbara mai kaikbia bara, wankam apia kabia yang dukiara. Baha yuara liliam bas, kan man nani mamna heben ra tara kabia, kan ta pali ra Gâd uplika nani ra saura munan bamna. Kumi, wal, yumhpa, walhwal, matsip, naha man brisna. Nahki baha man brisma? Saura kabia yuyakira nani ba, kan pat ai lilia brin. Lal saura, lalahkira takan daukras. Man nanara kikisma ba, man sari brima. Saura kabia damra yamni aisi ba, baku kan patitara witnis kuninkira aisi nani ra. Man nani ai wali nani ra wisna, waihlamra latwan bas. Yamni muns saura mai lukira, mai win nani ra sin. Puram suns praut mai win bara. Mangkmaia kumi ra mai prukbia kaka, yas sait wala ba sin prukbia. Ya pramka pura sruhkan bribia, swis brih wabia pramka sin. Man ra diara makabia ba sin yas. Ya man dukiam mai dakbia ba, man kli maikbia wipara. Walara dauks, wala nani dia daukbia ba man ra. Latwan kaikisma latwan mai kaikuya bara, wala nani dia daukbia? Kan lukras nani ba baku daukisa. Pana witin ra latwan kaikisa, pana sin. Baku dauki ba dia bribia? Saurakira sin baku sa. Nahki muni kangban? Nahki muni aisan? Swira pali. Man nani waihlam latwan kaiks, kan ra yamni muns, len kli muns an mana bripara. Man nani mamna tara kabia, baku mika pura luhpika kama. Witin yamnikira sa upla saura mapara, an tingki kas uplika nani ra sin. Pri wan saks, Jisas. Upla laka daukpara. Rait ba dauks. Patkas ra pat yapara. Padn muns, Gâd padn mai munbia. Dawan, man wan ta bris. Yas, Dawan man nani ra maikbia. Dia kwatka ni kulkma baha ni mai kulkan kabia. Nakras kum nakras wala ra yabal marikbia sa, wal sut pakni ra kauhbia. Dia kan muihkam nakra yuya ba kaikisma man namkra ra dus tara ba kaikras? Sasmalkra, tai bris. Nitkam sna, Dawan. Yamni pali sa baha yapti mai baikan ba. Kau yamni pali sa Dawan bila wali dauki nani ba. Kaikaia sna waitna ba. Man lukisma sip kabia witin ba Kraist? Naha Farisi Jisas ra paiwan tutni plun piaia, bara Jisas wih plun piaia iwan. Kaisa tuktan rukkira nani taki was, walram, naha tuktan rukkira nani. Naha dia daukisa? Yang nu apu. Dia daukisa naha mairka? Naha waitnika witin Gâd dahra aisasara kaka, witin ai dahra wali kaia kan dia bahmuna uplika sa ai wîna ra kangbi ba. Mairin saurakira kumi sa. Nu sma ya naha mairka saiman? Aisaia brisna. Waikna wal tras diman len mamunra kumi ra, kumi silin 100 mat sip, wala 100 bakriki. Bara witin nani aibapras kan, wal sut traska ba swin. Yaura kau latwan sa? Yang lukisna traska tara ban swihti kan ba. Rait aisaram. Kaikisma mairka na? Wamtla ra dimri li aikras mini sikbaia, sakuna naha mairka ai nakra laya wal mini sikban. Aikia walras katma. Witin dimri wina mini kiawali swiras. Man yang lailara bata nani yukras, kuna mairin na minira bata na laikan. Ba mita mai wisni. Witin saurka ba ban swi tikan sa latwan kaikan ba mita. Sakuna yaura wiria man swi tikisa, wiria man latwan sa. Saurkam ba swih tikan sa. Kasak lukram mihta rauram, liliam was. Jisas taun ailal ra wan, smalki kan Gâd king aimangki ba sturka yamni. Disaipil nani bara mairin nani tilara spirit saura brikan rakan ba aikuki. Meri Magdalin wi ba, Johana, Kiusa maia, an Susana sin. Sakuna Herod Galili witka tara mita Jan tatahbra silak ra mangkan, kan Jan lawi daukan ai muihni maia wal brikan. Pain. Nain duruntika ra balan bara, upla pruan kumi brih balan, piarka luhpia waitna kumi kan ba. Dawan witin ba kaikan ai kupia swapni takan. Kapin ba ai mihta ni alkan an win: Wahma, mai wisna bus, pruan kata ba buan, bara Jisas yaptika ra yan. Makabi wals, au. Man sma baha balaia kata ba o wala bila kaikaia? Smalkra. Sasmalkra. Jan tatahbra blikan wisa: Man sma baha balaia kata ba o yamna wala bila kaikaia sa? Jan ra wis dia kaikram ba an walram ba. Nakras kaikisa, minas wapisa, yamni pali sa ya yang ra luki ba. Pliskam ai buk. Paihkpaia purak sip sma kaikaia. Sip sna kaikaia Jisas ra. Mamangkra ba takwan mangkaia. Sauhmukka tila yabalra kauhwan bara upla mihta taiban. Bara knawira nani pin. Walpa tilara kauhwan ba pruan. Pawi taki bara srauhwi luan lia apu kan ba mita ap ba kiaya tilara kauhwan. Bara kiaya nani aikuki asla prawan bara kat kan. Wala tasba yamnira kauhwan. Pawi takan, masin pain sakan. Ma kum ba 100 yan. Sasmalkra, dia muni maprikara aisisma upla walira? Dawan maikan kaikaia Gâd dahra prakan nani ba. Wala nanira aisisna maprikara kaikisa kuna kaikras bak sa, walisa kuna tanka briras. Maprika bila ba naha sa. Sauhmuk ba Dawan bila. Yabalra kauhwan ba Dawan bilan walan nani ba. Bara debil ba witin upla kupia wina sakisa swaki sakan kabiara sia. Walpa tilara kauhwan ba Dawan bila walan bara liliakira alki brin ba. Sakuna wakia apu. Pyua prahni ai kasakka laka ba takaskisa. Bapi buras. Sauhmuk kiaya tilara kauhwan ba wali nani ba. Bara ai kupia trabilka uya manas bri ba tasba lilika ba mita taibi brisa. Kuna sauhmuk tasba yamnira kauhwan ba, baha nani sika witin pain Dawan bila walan ba, bara dutki alki ma sakisa. Upla apu sa lampangki pura prakaia o krikri muntara swiaia. Kuna purara sunisa bara upla aula ba sut ingnika ba brisa. Diara yukwanra sip param sakras apu kabia, sut ba param sakbia. Baku bara man nani pain wals. Ya diara bri ba kau praki yan kabia. Ya diara apu ba bri nani ba sut pali dakban kabia. Sasmalkra, yaptikam muihkam nani latara mai plikisa. Yang yaptiki yang muihki lika Gâd bila wali dauki nani ba. Yua kumira Jisas duri kumira aimakan ai disaipelka nani aikuki, bara witin nanira win, kaisa lagun baila walara luk. Bara witin nani kau lagunra impaki kan Jisas makaia pan. Sasmalkra, Sasmalkra, puram, yawan rungwisa. Dawan, yawan rungwisa, swaki wan sakram. Swaki wan sakan kabia. Kasak luki maus. Durira aimaki impakan Gadara kat, lagun baila walara. Jisas, purara ba luhpia, man dia want sma yang wal. Pliskam rau ai sauhkpara. Man ninam dia? Dakni, Dawan, pliskam ai bliki mauhpara tihu tara ra ai swi maus dimaia kwirku nani daknika ra. Ei, tawi bal. Takas, takas. Bara ulasa nani upla wina takwan an kwirku nani ra diman. Takas. Naha wina was. Man sukia, pri swis. Naha tawanka wina laiura taks, laiura taks, laiura taks. Ninam blikamna anira wama? Aiswis, man wal waisna. Tawi was. Aisas Gâd man ra daukan ba. Jisas an ai apastilka nani aikuki taki tnaya Betsaida ra wan. Sakuna upla kwara nani baha wali witin nani ra wan. Yu pat tutni kan Piter win: Sasmalkra, upla maka bliks wabia, witin nani plun plikbia an ris bribia taun nani ra, kuntri lama nani ra. Naha pliska ra diara apu. Man naha nani ra plun yas. Brit mat sip inska wal baman brisa. Yamni pali sa au Dawan, yawan Dawanka, heven an tasba wal kingka, yamni pali sa man wankisma tasba britka. Sain kum sa. Sain. Yang na ya sna wisa? Tila wisa Jan tatahbra sma. Wala nani wisa it man Ilaija. Wala wisa Gâd dahra aisasara kan ra pruan kuna kli buan. Dia wisma? Yang na ya sna wisma? Man ba Gâd Kraist sma. uplara aisapara. Witin pat uya wauhbia an bahki kulkbia. Bara iki mauhbia. Sakuna yu yumhpara kli bubia. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Man nani kum yang wal wama? Man ninam blikamna, Dawan, kuna pas aikuki waitlara bara ba aisabi wimna. Ya tasba tukbaika alki kli ai ninara tawi ba Gâd lakara sip apia sa. Yang nini blikaia kaka umpira kaia sa. Dusam prihni twilki nini bliks. Ya ai rayaka swakbaia wibia witin tikbia. Ya ai rayaka tikbia yang dukiara witin ba swaki sakbia. Upla tasba aiska win takbia kuna solka helpka sakbia apia. Ya yang bili nanira ai swira lukbia, Upla Luhpika waikna sin ai swira lukbia ai pranara hulikira nani wal balbia. Kasak mai wisni, nara banghwi na prubia apia Gâd king aimaki ba laka kaikbia. Jisas ulan il kumira ai pura sunaia, ai kulma brihwan Piter, Jems an Jan. Ai pura suni kan bara ai mawan daukanka ba sat wala aihka takan, an ai praka sin uba pihni an ingni pali takan. Bara waikna wal bal taki witinkira aisi kan. Baha kan Moses an Elaija, ingni kumi kir kutbi brikan witin nanira. Man daukma Dawan want ba. Man pruma Jerusalem ra. Piter bila win Jisas ra: Sasmalkra, yawan nara yamni sa. Kaisa daukpi utla papakni yumhpa, kumi man dukiam. Kau ban aisi kan kasbrika kumi balan witin purara. Wala ba Elaija dukiam. Bara witin nani sibrin takan. Kasbrika wina bila baikra kumi takan: Naha na yang luhpi, man nani witin ra wals. Sasmalkra, sasmalkra, plis kam. Help muns luhpi waitnara. Kais plis kam, witin baman brisna. Spirit saura witin ra diman. Disaipel nani kangbi sip sakras kan. Sip kasak lukras kiamka saura nani. Ahkia kat man nani wal kamna bara bapi bui kama? Luhpiam bri bal. Mawan sin rawan, diara painkira pali. Dawan wan smalks wan pura sunra Jan smalkan baku. Makas, yawan Aisa heven ra sma ba, ninam hulikira kulkan kabia. Man king aimakaia ba yarka balbia. Man kupiam laka ba tasba ra daukan kabia heven ra dauki baku. Yu bani wan yua pata wankram, yang nani saurki nani ba ban swi tiks. Yang nani sin wan mapara saura yan uplika banira saurka ba ban swi tikisna. Wan traika kaikainara sin wan bri wapara, sakuna baha wina wan dakbi wan saks. Makas bara maikbia. Pliks bara sakma. Kingbram bara dur sakan kabia. Ya makabi ba witin brisa. Bara pliki ba sin witin sakisa. Kingbi ba witin ra dur sakan kabia. Ani aisika ai luhpia inska makaka watlikara pyu tani yabia? Kalila mahbra makaka watlikara misri yabia. Man nani kau saura sma sakuna luhpiam nani ra diara pain nani yaia lan sma. Kan mapara Aisa heven ra ba yabia Spirit Hulikira ra baha nani witin ra makabi ba. Lukpara man nani plun dukiara. Rayakam ba kau tara sa plun ba wal. Luki kaiks, kuskus piram nani ba witin nani insla mangkras, masin krikras. Ai dukia sunaia an ai pata watla sin apu, sakuna Gâd witin nani ra dakakisa. Man nani kan mapara pali mai kulkisa knawira nani ba wal. Luki trabil taki kabia sin, nahki rayakam yari daukma? Diara sirpi sin sip daukras sma na, diara wala dukiara luki maus. Kais tangni nani ra nahki pawisa. Wark takras an pitbras. Kinsala man ai prana tilara naha nani wal baku aisasakras kata. Ingma twiura ba pain sakahkisa, baha ba naiwa bara sa yauhka pauta ra lulkan kabia. Man nani ra kau mai sakahkbia, kasak lukras nani. Kasak lukan kau aik. Kasak lukan laka brima mustatma baku, wima naha dusara, naha wina daiwi taki kabura wiai baps, bara bilam walbia. Bara kabia saurkira paiwanka. Upla laka sauhkbia ba pat dimbia. Kau yamni ai nanara walpa wilki kabura lulkan kaia. Sirpika nani kumi yaka saura daukbia. Bara king laka ba dia baku sa? Mustad baku sa. Bara upla brisi witin ai naslara mangkan sa, bara pawan dus tara takan, bara knawira ai watla daukisa. Tanka pain briras, dia aisisma? Dia kan pi disma yuti mana bri upla saura aikuki. Upla wina pain ba daktar nit apia, siknis banghwi ba lika. Yang kasakkira nani dukiara balras, upla saurakira mika. Kau wan wis Gâd king aimaki sturka, kau tamra wan wi bas. Sibripara yang sipki nani, aisikam ba ban yamni lukisa, king laka ba man nanira maikaia. Dukiam nani ba atki upla umpira nanira yas bara heven ra diara bara ba brima. Bara impaplikra sip dimras, anira kuhkankam bara sa, man kupiam sin bahara kabia. Mairin, man sikniskam ba pat rauram sa. Kaiki muns, pat rakan, sain kumi, kaiki muns rakan ba. Mayunan Dawan ra, mani ailal pura siknis kan. Dawan mai bribia. Yu matlal kahbisa wark takaia. Baha yua ra bal mai rakbia. Rispik muns ris yua ba. Kuninkira, Sabat yua ra man bipkam birikukam watla wina langki li dakaia bri waras sma? Naha mairin na Ebraham kiamka, naha sikniska wal mani ailal sa. Witin ba ris yua ra langkaia apia kan? Sasmalkra, dia daukamna ban kaia laka briaia? Dia kan yamni ai wisma? Yamni ba kumi man, baha ba Gâd, man laka ba nu sma ki? Man marit laka sauhkpara, man upla ikpara, man witnis kunin aisapara, man aisikam yaptikam wal pain kulks. Baha sut tuktan wina dauki kari. Man kau diara kumi man nit sma ba, as diara sut brisma ba yas umpira nanira, bara heven ra dukiam kukan brima, bara bal nini bliks. Yawan bisnis uplika yuyakira. Karna kabia yuyakira nani Gâd king aimaki ba dimaia. Kau saura kabia yuyakira dimaia Gâd king aimaki ba baku sin kiamil kum silak nakrak dimi luaia baku. Ban kaka yas wakbia. Upla nani mapara sip apia ba Gâd mapara sip sa. Ani pali kat sa Gâd kingka laka ba? Gâd king aimaki ba wan nakra kaikira balbia apia, wibia apia, kais, nara sa o bara sa. Wibia Gâd kingka laka ba yawan ra sa. Taimka balbia bara man nani Upla Luhpika waikna yua kaikan mai daukbia. Bamna imyula kasbrika ta kumi ta walara ingwi ba baku kabia, Upla Luhpika waikna aula bara. Sakuna pas pat wauhwaia sa naha uplika sin witin ba lulkbia. Kau isi sa heven an tasba wal swika lui waia, sakuna lâ wina markka sirpi kumi sin bahki taubia apia. Bamna mai wisna, king nani Gâd dahra aisasara nani baha yua kaikan dauki kan, kuna kaikras kan. Dia daukamna? Dia lara ulban? Man nahki tanka brisma? Gâdkam ra latwan kaiks. Kupiam aiska, solkam aiska, karnikam aiska, sinskam aiska, man uplikam sin winam baku. Pain aisaram, baha daukma man raya kama. Upliki ba ya sa? Suldawa nani apia? Sisar sin apia. Waikna kumi impaki kan Jerusalem wina Jeriko ra. Impaplikra nani mita dukia dakbi, pruki, pruaia man kan swisi wan. Bara ban kan pris kumi yabal bak aula kan kaikisi yabal knaya bak lui wan. Libait kumi sin bahak balan kaikisi ai taura ban impakan. Sameria wina waikna kumi impaki kan witin ba kaikan ai kupia swapni pali wal banghwan. Insauhkanka ba batana an wain wal sikbi wilkan, ai daiwra ra suni utla kumi ra brih wan main takan. Yu wala titan silin wal saki watla dawanka ra yan bara win: Main kaiks waikna na, pura lui tikma yang maikamna. Yumhpa kan ba wina ani lukisma tahplu mihtara diman ba wal ai uplika kan? Umpira kaikan ba. Man was, baku dauks. Swis tuktan sirpi nani ba yang ra balbia, kan Gâd king aimaki ba baha nani dukia sa. Kasak man nani ra mai wisna, ya Gâd king aimaki ba laka tukta baku briras kaka, witin sip bahara dimbia apia. Ya bribia naha tuktan yang nini ra, yang ai brisa. Ya yang ai brisa, ai blikan ba brisa. Baha mita kau sirpi ba man nani tilamra kau tara sa. Dia takisa? Jisas Nasaret wina ba balauya. Jisas! Jisas! Debit luhpia, umpira ai kais! Dia brin mai daukisa? Want sna naikra briaia. Namkra bris, kasak lukram ba mihta. Kaikisna. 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 Bara Jerusalem ra auya, upla ailal aikuki bara upla makabi wali kan swaki sakan laka ba nahki briaia, baku sin smalkbia wan Gâd king laka ba. Waikna na Gâd dahra aisasara sa. Dawan, Dawan, help wan muns. Swaki wan saks, Jisas. Mayunra Gâd ra. Wan madiks yabal pain ba, Dawan. Upla ba pat ta kriki kan briaia Dawan an sasmalkra baku. Jeriko ra bara kan diuti mana brabrira kumi ai nina Sakius. Prahni kan Jisas kaikaia balan. Kais lal mana brabrira ba. Sakius, baha wina bal iws. Naiwa yang man wamtla ra takaskaisna. Yang waitla ra? Baha watla ra takaskaisma. Diuti mana brabrira watla ra. Pain wals, yang isna, tarbaiki prais umpira ra. Implikri ba upla dukia kli yabisna walhwal prais. Yang rait lukras, diuti mahna brabri ba uplika kumi selp ai mahna aibapaia. Swaki sakan laka naha watlara balan, kan naha waikna na sin Ebraham kiamka sa. Yang balri na tiwan nani ba pliki sakaia. Wali maus. Nanara Jerusalem ra wap. Bara aimakbia yang dukiara prapit nani ulban ba. Witin ba tringsar mihtara makbia, praut wibia, yabala tuhbia, saura sin munbia. Wipbia bara ikbia. Yu yumhpa kat witin kli bubia. Jisas upla saurka dukiara pruaia ba nu kan, sakuna witin alkan Jerusalem yabalka. Upla sut lilia takan witin dukiara bara witin nani ai kingka win. Smasmalkra, wins ai bila praki mahbia. Naha nani ai bila prakbia, walpa nani ba ai bila saki winbia. Jisas, wals sakram. Bara witin Jerusalem lamara wan, taun ba kaikan, baha pura mahta inan. Man naiwa tanka na briram kaka, sip sma kupia kumi laka maikaia. Yua nani balbia wailam nani, kir mai kutbi mai bribia knamia banira bara mai aiklabia. Rau mai sauhbia bara mai ikan kabia. Man luhpiam sutra swibia apia walpa walpa wala purara, kan tanka briras kat ma Dawan balan swaki mai sakaia. Jerusalem tempelka watla ba diara atkaia watla brin kan pura sunra watlikara. Kum, wal, yumhpa, walwal, matsip, watla kabi. Mata wal sip pura kum, mata wal sip pura wal, mata wal sip pura yumhpa. Ban ulban sa, waitla ba pura sunaia watla, sakuna man nani daukram ba implikaia watla. Laiwri ba langs, alki takaski maus, alki takaski maus. Win sul Dawan nanira, sul Dawan nanira. Jisas waihla nani ailal taki kan, upla nani wini kan Jisas ba ai kingka. Nu sna nina bliki uplika sut ai kingka wisa. King sa? Makakabra nani kingka kumi kan ra kaikri bal winisi auya kan, ai auya tikisa. Nakras, nina blablikra manas brisa. Plaihka kaikisa. King kulki banghwisa. Diara kumi mai wisna. Naha upla kupia turbisa kaka, yang purira kat brimna. Sip sa rait kaia, yawan Galili wina ba mapara bupi. Witin karna smalki kan aiulbra nani Farisi nani mapara. Baku sin kau ailal taki kan ai nina blablikra nani yu nani tilara. Jisas mapara ailal kan ai mapara smalkisa wisi. Jisas kaikuya mairin piarka kumi lalah sirpi wal mangkan Dawan lalahka watlara. Uba wiria sa, kau yaia sip sma? Kasak sa. Naha piarka kau yan sa wala nani ba wal. Naha nani sut prisant yan Dawan ra yuya takaskan ba. Sakuna naha mairka umpira brikan sut mangkan sa. Lan wis, dia karnika wal naha daukisma? Ya kasakka maikan? Yang mamkabi walisna ai wis. Ya blikan Jan ba tahbi daukaia Dawan apia upla. Dia wibia? Yawan wibia Dawan blikan wan wiaisa. Dia muni lukras? Upla wina wibia kaka walpa ni sabi wan ikbia. Sut nu sa Jan ba Gâd wina blikan. Nu apia sna ya blikan. Mai wimna apia dia karnika wal daukisna. Waikna kumi wain nasla kumi mangkan. Nasla ba ayar munan bara kuntri laihwra wan. Ma dakaia pyua balan taim alba blikan daki nani ra ai sirka kan ba mihta. Sakuna alba ra prukan mihta bila man swin wan. Ba wina wala blikan. Witin nani mita praut win prukan bara blikan wan mihta bila man. Kli alba wala blikan wipi muni latara lulkan bara insla dawanka ba win: Dia daukamna? Blikamna luhpi laitwankira. Bankra witin nani kulkbia. Sakuna daki nani witin ba kaikan aisi banghwan: Naha sika dawanka. Yawan ikpi ai dukia ba yawan ra taubia. Kau wan wis. Bara insla wina sakan. Ikan. Insla dawanka ba naha nani ra dia daukbia ki? Daki uplika ra ikbia bara nasla ba upla wala ra yabia. Dia tanka ulbanka na? Walpa utla mamakra swin ba tara kulkan. Upla baha walpika ra kauhbia kaka, kriwi piska nani ra takaskan kabia sa. Bara walpa ba ya purara kauhbia, yuya takbia. Sasmalkra, man wisma ba smalkisma ba kasak sa. Man ba upla mawanka ra sin kaikras sma, sakuna Gâd dia win ba wan smalkisma. Wan wis, yawan laka mapara sa Sisar ra tasba mana aibapaia o apia? Kais, dawan kunin mai munaisa. Lalah kumi aik. Ya lilka sa lalahka na? Sisar! Bamna Sisar ra ya Sisar dukia ba. Gâd ra sin Gâd dukia ba. Pana, dia wisma nahara? Baha yua tara insal luan yua ra witin nani brit saikas pi kan. Bara witin blikan Piter Jan wal tutni pata ba ridi daukaia. Brinkisa insal luan pata man nanikira piaia pruras sna bara. Mai wisna, kli pimna apia Gâd king aimaki ba tasbaia ra sut aimakbia ba kat. Au Dawan yawan Gâdka, tasba aiska kingka. Wankisma wain kiuka ma. Brih sir muns man nanikira. Wain ma wina dimna apia Gâd king aimaki ba balbia kat. Yamni kama Dawan Gâdka, tasba aiska kingka. Wankisma tasba britka. Naha yang wini tara sa man nani knamta mana ba. Naha dauks yang dukiara kupiam kraukaia. Naha kapka na lâ raya sika yang tailia puram mata laikan ba. Sakuna kais, waihli mihtara ai mangki uplika ba naha tibil ra sa. Upla Luhpika waikna witin auya yabal pat mark mangkan ba baku, sakuna saura kabia uplika ba. Sip apia. Sip apia pali. Dawan, waihlam ba nina maks. Man nani tilamra kau almuk ba wahma kulkbia. Ta bri ba alba baku kabia. Bamna ya kau tara sa? Witinka plun piaia tibil ra iwi ba apia kaka witin plun tibil ra mangki ba? Witin iwi plun pi ba apia sa? Sakuna yang man nani tilamra sna man nani dukiam dadaukra baku, man nani yang wal ban sma yang traiki kaikan nani tilara. Ba mita, man nanira maikisna king laka kumi aisiki aikan baku. Man nani pima, dima tibilkara king lakara. Man nani king iwaikara iwi kama Israel kiamka mata wal sip pura wal ba laka daukma. Ban kaka waihlam apu. Saiman, Saiman, wals. Setan man nani ba mai briaia makaban. Witin man nani ba mai singbaia plawar ma sipsip ra singbi baku. Puri sunri kasak lukan laka ba apu takmara. Kli yang ra tauma bara muihkam nani ra ta baikma. Dawan, yang ridi sni silak ra waia man wal. Pruaia kat. Mai wisni Piter. Naiwa kalila aiwanras ra man aima yumhpa ai kaikras wima. Yang mai blikri kan ra nitka nani bara kan? Apia, apu. Sakuna nanara ya sakbat bri ba brih wabia. Ya sut apu ba ai kwalka atki sut atkbia. Mai wisna, witin ba upla saurakira nani tilara kulkan kan, dia yang dukiara ulban ba sut aimakbia. Dawan, surt wal nara sa. Aitani sa. Prist tara nani asla takan aisi kaikaia Jisas ba nahki muni alkaia. Bara Setan diman Judas Iskariot ra mata wal sip pura wal ba kumika. Witin prist tara nani wal aisan Jisas alkaia. Jisas Jerusalem wina Olibit ilkara wan ai pura sunaia. Puram suns traika kaikan ra dimmara. Judas Iskariot Jisas waihla mihtara mangkan, lalah pihni yawan aiska kumi pura mata wal sip mana. Jisas nu kan ai prurika awarka pat baila kan, witin tasba aiska saurka dukiara ai pura sunan. Aisa, man want sma kaka, naha kapka tahpla na yang wina saks. Ban sakuna yang kupi laka apia, man kupiam laka kat. Bara insal kumi heven wina bal ta baikan, karnika yan. Bara laptika tasbara tahwi kan tala ma tara baku. Dia kan man nani yapisma? Puram. Puram suni maus traika kaikan ra dimmara sia. Judas. Aikia wali waihli mihtara ai mangkisma? Dawan, yang nani sut wal klakamna. Silak ra swis. Man ban swis. Sain kum kan. Man nani tahplu kumira baku balram sut nani wal. Yang yu bani man nani wal tempel ra kapri man nani ai kangbras. Sakuna naha man nani awarkam sa tihmia karnika ba wal. Silak ra swis. Pain main taki maus. Soldawan nani bui brihwan swira paski lawaska kikan win yu nani kingka. Bara ki king kutka pura? Wan wis dia daukaia ba. Swaki wan sakaisma Ju nani kingka? Swaki wan sakaisma? Witin sin Jisas wal kan. Yang witin ba kaikras sna. Yang ai kuki asla kan. Man warkkam dauki nanira. Dia dauki kaikis upla ba ai purara? Man sin kumika sma. Yang ba apia. Kasak sa naha uplika witin wal kan, baku sin witin na Galili wina sa. Taki was. Yang tanka bri dia aisisma sapa. Bara Dawan Piter kat kaikan, Piter kupia krawan. Dawan witin ra wisata ba: Kalila kau aiwanras bara aima yumhpa ai kaikras wima. Ki baku daukri? Dia muni daukri? Yang wiri witin wal raya. Witin dukiara pruaia kat wi. Yakan swiras. Man ai kakaikras sma. Man ai blikram smalkaia. Ai Dawan, sari sna, sari pali sna, padin ai muns pliskam. Man latwanka yang ra, dukiara man pramaskam ba. Kasakkam dukiara padin ai muns. Ya mai prukan, wan wis. Wis, ya mai prukan nanara. Takas, takas ki maus, bri bal maus pris tara nani ra. Kaisa. Gâd pliki banghwi ba kaunsilka uplika almuk nani asla takan makabi walaia Jisas ra. Wan wis, man ba Kraist sma kaka. Mai wimna kaka, man kasak lukma apia. Yang mai walamna kaka, man yang ra ai wima apia. Nanara Upla Luhpika waikna ba Gâd mihta aihkika ra iwi kabia. Ban kaka, Gâd Luhpia sma? Au, yang sika. Ya karnika yabisa baha wiaia? Batkira sa. Yang nani walri witin win ba. Yawan brihwaia Pailat ra. Au, au, brihwi ba. Kaisa, waps. Bara Pailat ra brihwan witin Roman nani brih lâ daukan ba kau saura kan ba, tausin nani dusra saban ba witin purara kan. Dia want sma nara naha warkka titan na? Saki mauhri witin tawan ra turbi ba. Witin upla maisaka apia taukisa. Ani kabia ai klalka ba? Pât ra ulak. Yang naha waitna winara pât saura sakras. Witin pâtkira sa, yawan diuti mana aibapaia apia wisa. Witin bila witin Kraist king kumi sa. King kumi sa? Man Ju nani kingka sma? Man ban wisma? Galili wina takan an naha kat balan. Galili wina? Witin Galili wina sa? Ban kaka, swika Herod laka daukbia. Jerusalem ra bara sa, rait apia? Brihwas Herod ra. Yamna wisma man ba? Yamna wisma disaipelkam nani? Man sip sma daukaia sain aihkakira? Yang laihma daukaia? Wihtki, witin upla nani ra sauhki kan, smalki kan witin ba king. Witin king? Man tarkikam wipi ba. Kli Pailat ra bliks, witin lâ daukbia. Witin pruaia patka sin daukras. Witin ba wipamni, ban langkamni? Nu sma ki upla kumi langkaia sma naha yua tara ra? Barabas ba langks. Barabas ba. Bara naha bri was. Barabas ba. Dus prihni ra sas. Witin ba dus prihni ra sas. Man, witin ba wipi ba. Witin sa Jisas. Dia muni baku sarka paskisma? Swis wabia. Witin ba swis Mesaia sa. Witin pakkas. Upla kwara bila baikra tara wini kan dus prihni ra sabia Jisas ba. Bara Pailat lâ daukan Jisas ba sakaia, kuna sip apia kan. Witin nani Barabas makaban silak wina sakbia upla ikan kan ba. Bara Jisas ba dus prihni ra sabia win. Nina, bila saks. Nina, bila saks. Ayawi mau. Bila saks. Nina, saks. Ninara. Bila saks. Ayau. Mitil wina pals. Ayau swiwiara. Buram. Buram. Man ninam dia? Saiman, Sairini wina. Nara balka? Awa ba daks. Twilks dusa ba. Naya kum. Nina. pruapaia. Dinak! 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 Ini banghwisna. Dis, naha dis, Dawan. Dis, Dawan. Jerusalem mairka nani, inpara dukiara. Man bara luhpiam pura mata ins. Dus pawira naku munisa kaka, dus lawanra dia munbia? Dawan help mai munbia. Dawan puri sunamna man dukiamra. Ai au. Raya, was, pau isti, isti. Man was. Wap, isti, kaisa isti. Kau isti. Ai auya ba. Ai auya ba. Man tawira wap. Kaisa. Warta. Wihtka ba diks. Awa ba langks. Aisiki, padin muns. Nu apia sa dia dauki ba. Walara swakisa yakan sip swakwi takbia. Rait, swak taks, Kraist sma kaka, bal iws dus prihni wina. Sainkam nani ba kum dauks. Bara dusra saban tahplu wal tilara ulbanka ba aimakaia, Gâd dahra aisin ba takaia mani handat nani luanra. Naha kwalka na tanis duki apia. Duki apia. Apia yang raik. Kalki mauhpara minitkara. Kaisa lat lulkpi. Kalkpram, no, no, kalkpram, kalkpram, yang, Kaisa lulki kaika, ya win takri, kaisa lulkpram. Ai, suertiki. Dia daukaisma man nanara win takram ba? Lal purara nan ulban kan, naha na yu nani kingka. Swakwi tak selp yu nani kingka sma kaka. Au, man Misaia kaka, man selp swakwi taks, bara swaki wan saks. Si briras sma Dawan ra, man lika aitani sma pât briaia, witin saura daukras. Yang ra luki bas, king aimakma bara. Mai wisni, naiwa yawan wal paradais ra kama. Walal wina tihmia tara dingkan tutnira kat. Bara tempel kwalka ba kalwan metil bak pura wina minara kat. Aisa, man mihtamra mangkisni, spiritki. Nanara soldawa nani kyaptinka ba kaikan diara takan ba, bara Dawan ra mayuni win: Rait pali waitna na upla kasakkira kan. Josep Arimatia wina upla yamni kasakkira kaunsil uplika, aitani kulkras naha daukanka ba. Adar brin Pailat wina Jisas wîna ba raitira mangkaia ris yua aimakras bara. Padn wan muns, pliki banghwisna Jisas wina tara ba. Yamni balram, wi bau, ris yua ba pat baila sa. Wik yua pas aimakanra raitira balan titan palira bara brih balan batana ridi daukan ba. Saki mawan raiti ba bukutban kan, walpaia ba sin sakan kan, bara dimi kaikan Jisas wina bara apu kan. Dia kan pruan tilara plikisma? Raya ba nara apu. Witin buan amyara bribas, mai win ba upla luhpika waitna saurakira mihtara mangkan kabia, dus prihnira saban kabia, ninkara yu yumhpara witin kli bubia. Wali banghws, walpa ba buki lakan, kaisa dimpia. Jisas wina tara ba. Tiwan. Angki, tiwan. An, waitna wal takan. Insal kan, lapta baku aisi banghwan. Dia kan pliksma raya ba pruan tilara? Rait? Kasak wan luks. Kasak wan luks. Raitika ba pliks. Raiti ba bila man kan. Wan Dawan ba tiwan. Pitir, yang nani aisisna ba kasak luks. Bara Jisas latan takan disaipil nani wal ra, tawi balmawan liliakira. Dawan buan ba rait sa, sain man ra latan takan. Yang nani sip kaikras kari, kan yabalra kan. Kuna brit krikan taim param takan. Imaus ra, dia muni bara wan? Kupia kumi bas. Kupiam lap tiwan? Nahki kan kupiam wal aisisma? Kais, yang mihti an mini sin. Yang sni, yang pali. Alki ai kais. Spirit kumi wina dusa nani sin briras. Man nu sma yang mai wiri ba man aikuki kapri taim. Yang man nani ra aisari Moses lakara, Gâd dahra aisasara prapit nani samra sin. Ulban sa, Kraist ba pât wauhwan kaia, bara pruan wina sin bubia. Man ninamra bila ba smalkan kaia wan kupia laka na tanka nesan sut ra. Tak krikbia Jerusalem ra. Man nani witnis sma naha dukiara. Yang man nani ra blikamna Aisiki pramiska ba, sakuna man nani nara bas, heven wina karnika aula ba brima kat. Dawan yamni mai munbia. Yang ra aikan sa karnika tasba ra heben ra sin. Baku bamna tasba aiskara smalks, tahbi saks, Aisa ninara, Luhpia ninara, Spirit Hulikira ninara. Diara nani na sut ban bri kabia yang smalkri ba kat. Bara luki bas, yang man nani wal kamna tasba tnata kat. Jisas wina mangkan ba bila man sa. Dus prihni ra saban lapta yumhpa luan buan pruan tila wina. Raya sa, brinka sa rayakam ra dimaia. Sim Jisaska win: Yang sika kli buaia tanka ba raya kaia ba sin. Yang ra kasak luki ba prubia kra witin raya kabia. Pat luan mani tausin wal lamara brisa Jisas pruan wina buan. Nanara ban raya sa, kau pawisa tasba aiskara warkka ba. Pyu luan ra aisi dauki uplika nani, king nani, sinskira nani, kul tara diman nani, tanka plaplikra nani, an Dawan tanka pliki nani balan an wan diara takras. Sakuna Jisas kau ban raya sa naiwa, upla aihkakira pali ba satka apu. Ai baikanka ba aihka pali. Baibil ba wan wisa aisubi takan tiara Meri ba wina. Ai rayaka ba sat aihka kan, ai daukanka ba sut purkara kan, hulikira bara saura apu kan, sain nani daukan ba upla wala baku daukras kan. Ai smalkanka ba aihka pali kan, latwan laka yabisa, padin, bara rayaka raya, baha nani sut witin ra bri ba ai swaki sasakrika baku. Anira ai sturka wan ba, rayaka raya takan, bila kaikanka raya, lukanka raya ra iwaia. Ai pruanka dus prihni ra ba diara aihka pali. Mani tausin wal luan Gâd ai Luhpia Jisas blikan, ai wina ba prui upla saurka mana aibapaia. Man dukiamra pruan. Ai pruanka ba diara aihka kan. Pruan yu yumhpa luan ninkara diara aihka sibrinkira sturi ba takan Jisas ba buan pruan wina. Ai aisubanka ba, ai rayaka ba, ai pruanka ba an kli buanka ba wan marikisa Jisas ba rait pali aisin witin Gâd Luhpia. Upla sut swaki sasakrika sa naha Jisaska na, naiwa raya sa, man rayakam ra dimaia want sa saurkam swih tikaia. Karnika maikaia rayaka ailal maikaia ai bila na wals. Man nani yang ra bal diara wira twilki mauhwisma ba, swapram nani ba yang ris maikamni. Yang ba yabal sna kasakka rayaka ba sin, yang kumi ka Aisa ra waia sa. Baibil ba wisa sut saura daukan bara Gâd wina laiwra sa. Baku sin wisa saurka mana ba prura, Gâd prisentka ba raya ban kaia laka Kraist ra. Jisas pruan sut saurka aibapan, ridi sa rayakam ra dimaia. Kais yang dur ra winisna, ya bili baikra wali dur ba bukutvia, yang watla ra dimamna. Witin latwanka bara witin padinka an briaia raya ban kaia laka, man briaia sma Dawan sakripaiska baku man saurkam dukiara, paiwaia rayakam ra dimbia. Naha ba man kupiam brinka sa kaka, sip sma daukaia pura sunra kumi, bara Jisas Kraist rayakam ra dimbia. Jisas Kraist, nitkam sna, tingki dus prihnira pruram yang saurki dukiara. Mai bukutbisni rayaki durka an mai brisna yang swaki sasakriki an yang Dawanki baku. Yang rayakira tai bris. Man want sma uplika ai dauks. Amen. Naha pura sunra na man kupiamra mai aisabia kaka, puram suns anira kamakra, yang kli aisi kamna bara nini blik aisas. Jisas Kraist, nitkam sna. Tingki dus prihnira pruram yang saurki dukiara. Mai bukutbuna rayaki durka an mai brisna yang swaki sasakriki an yang Dawanki baku. Yang rayakira tai bris. Man want sma uplika ai dauks. Amen. Nanara man puram sunram kasakkam dukiara Jisas Kraist ba rayakamra briram ba amya pahkaia ai pramiska aisin ba daukbia. Baku sin nu bas man saurkam swih tikan sa, nanara man ba Gâd luhpia sma, raya ban kaia laka brisma. Man nu takaia want sma Jisas man rayakamra daukan ba? Wal aisas, pura sunra bak yu bani man kaikma diara aihka man dukiamra bri ba. Upla wala Gâd ra latwan kaiki ba aikuki asla taki bas. Las ba ai pramiska painkira bara luki bas. Bara kais, yang man nani wal ban sni tasba tnatara kat.